Sí, nos a splika ku tur e 495 dia tabata pa lobby pa nos haña paisnan di sa di nos kaso i pa nan hasi kaso di nos na Nashonnan Uní. I mi a bisa na e momento aki nos a logra haña paisnan pa presentá nos kaso. E ta den nan man. E ta for di nos man awor aki. Nos trabou tabata pa pa lucha pa haña, pa nos skucha, pa ta kasi imposibel. Pasobra duna un ehèmpel, na Kòrsou nos a pidi, mi duna un ehèmpel kon kompliká e kos kila. Nos a pidi Parlamento di Kòrsou pa nos hasi un presentashon den dje tres aña pasá. Ni Parlamento di Kòrsou no ke skucha nos. Imaginá kon nos ta papia ku presidente, ku primer minister di paisnan, no ta kos fásil komo organisashon. Pero nos ta logra na e momento aki di e paisnan tin nos kaso den Nashonnan Uní, nan ta trahando riba dje pa present'é den e próksimo Asamblea General ku ta start Den sèptèmber, ke men di e próksimo di nan yama e 78 Asamblea General di Nashonnan Uní, nan ta tratando pa bai present'é. Ta den nan man e ta. Anto esei mi por bisa un fecha pasobra ta dependé kon nan ta hasié i ta ora nan ta nan ta den komunikashon ku nos, pero esei ta un parti interno awor aki. Esei ta. Nos ta planeá pa bai bèk den òktober. Pero esaki ta for di nos man, e ta den nan man awor aki. Anto esei nos a logra. Esei ta tabata e lucha grandi eigenlijk pa pa e pa e wordo atende y nan ta bes ta atende den e momento aki.